Һеҙҙең алдығыҙҙа 102 нсе башҡорт гимназияһының Етегән плюс бер КВН командаһы. Команда менән танышып китәйек. Был Назгөл. Ул рэпер. Юҡ. Был, был Гөл- Гөлнәзирә. Ул ул бәләкәй рэпер. Был Самина. Ул гангстер. Күреүегеҙсә, беҙҙең уҡытыусыларҙа өс меңдә кәм подписчик Инстаграмда булһа, беҙ улар дәрестәренә йөрөп тә тормайбыҙ. Oh, you're bad enough to be, bad enough to be. Always have something to get over. Дин бистәһе был уйынға һеҙгә 200 мең аҡса бүлеп бирҙе. Ул ҡайҙа? Һеҙ кем ул? Минме? Мин Дим бистәһенең мэры, Дим Димыч. Ә, һеҙ мәллә? Алығыҙ үҙегеҙҙең аҡсаны, ул беҙгә кәрәкмәй, уны магазинда ла алмайҙар. Был аҡсаны мин үҙем эшләһәм дә, ул ысын булмағанын аңлатмай. Һеҙ бөгөн еңергә тейешһегеҙ. Ни өсөн? Нисек инде ни өсөн, ә? Сөнки мин Ҡупайлы мэры менән һеҙ бөгөн еңәһегеҙ тип 200 мең аҡсаға бәхәсләштек. Әйткәндә был ҡағыҙҙы ташламаҫмы? Еңелһәләр Ҡупайлы мэрына шуны бирер. Ә һеҙ ысынлап та Дим бистәһенең мэры? Әлбиттә. Ә һеҙ нисек барыһын да өлгөрәһегеҙ? Ә һеҙҙең нисек көнөгөҙ үтә? Минме? Хәҙер күрһәтәм. Мэр, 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 бында кем йөрәктә? Юҡ, аһа. Уяндым, торҙом, ып, йыуындым, тороп барып ашаным, ашаным, йоҡланым, эшкә мин өлгөрмәнем, юлдарҙы таҙартманым. Мулайы, мулайы, өсбочмаҡташ булайы. Ярай, мин киттем. Дим бистәһе йәшәүселәренә пранк уйларға. Ниндәй тағы пранк? Ана бит Радий Хәбиров уҡыусыларға һеҙ биш көн уҡыйғыҙ тип пранк уйлаған, мин дә киттем пранк уйларға. Ярай, шулай итеп беҙҙең менән Етегән плюс бер КВН команда. Әйҙәгеҙ башлайыҡ! Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, башҡорт теле дәресендә башҡорт малайы яңылыш рус һүҙен әйткән. Алло, килегеҙ, бында маңҡорт. Булмай. Киттек. Юҡ, юҡ, зинһар өсөн. You're bad enough to be, bad enough to be. Always have something to get over. Oh, you dress up so happy. Эй, егеттәр, ҡыҙҙар, һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Бына мин мәктәп сағында улайтып йөрөмәнем. Ә нисек йөрөнөгөҙ һуң? Мин мәктәпкә килдем, сменканы оноттом. Мәктәп буйлап йүгерҙем, вахтерҙан ҡотолоп. Мин уйлағайным ҡасан вахтер апайға. Ләкин уның мәҙәгендә электрошокер булған. Уо-уо-и-я-и-йо, электрошокер. Был ҡыҙыҡ түгел дә баһа. Фас. Ҡалай һеҙҙең охранник ҡыҙыҡ йөрөй ул. Эй, был охранник түгел, ул минең ритмика уҡытыусым. Бәлкем, мин һаман да килеп сыҡмай. Әсәй, менә ул. Эй, апай, туҡтағыҙ! Беренсенән, һеҙ уның әсәһе түгелһегеҙ. Ә икенсенән, һеҙ беҙҙең класс етәксеһе түгелһегеҙ. Ә өсөнсөнән, өсөнсөнән, һеҙ бында Сәхнәлә ике минут торһағыҙ, ана сәтәкәй команданы иртәгә бөтә райондың балалар баҡсаһынан эҙләргә тура килә. Ҡәҙерле дуҫтар, үҙебеҙҙең сығышыбыҙ аҙағында мин Дим биҫтәһе мэры булараҡ ике һүҙ әйткем килгәйне. Мына Башҡортостанға 100 йыл. Ул шундай матур, шундай буялған. Ә беҙҙең Дим биҫтәһенә 300 миллион йыл. Уны нисек ҡаҙып сығарғандар, шулай итеп ҡалдырғандар. Ә беҙҙең алдығыҙҙа 102-нсе башҡорт гимназияның Етегән плюс бер КВН командаһы булды. Һәм беҙ